Hello, hello, I love you, love you tiag tiag. Yuav kho kuv tus kheej kom zoo. I feel sorry, my makeup's not ready. Ntshe yuav tau rov ua dua. Nej paub na, thaum qhov peb no mas tsis yooj yim kiag li. Yus twb xav tias yus kho kho ib tag kis na, es txog thaum kawg na, tsis hais li yom. Twb xav tias yus kho kom zoo tag kis, yus mus tshwm plaws mas tib neeg mas nim hais tias yus mas nim zoo npaum ub npaum no tab sis kuv qhia nej os. Twb tha makeup zoo tag kis na, ib chim mus txog tom party yus twb siv tag nrho yus lub dag lub zog lub tswv yim tiag, tab sis yus tshwm plaws kiag xwb lawv siv siab tias, nyab, ua cas es ntu no koj tsis qab los noj mov los cas na? Cas zoo li koj niag qhov muag tho tas xwb as. Tiam sis yog yus yog ib tug neeg txawj xav na ces yus hais tias, es twb yog qhov style xwb mas na, yus hais li ntawd right? Tiam sis yog tias yus tsis yog ib tug neeg txawj xav ces yus yuav hais tias, es twb xav hais tias kuv yuav ua Chandni nyob hauv India daim nam ntag ho, kuv thiaj li ua kuv qhov muag tho tas na, nej tseem tham like kuv thiab yom. Hnub no kuv yuav muaj ntau tsav ntau yam qhia rau nej na. Muaj coob coob leej lawv sau ntawv rau kuv tias, so tas siab nrho li. Muaj ib coob coob leej sau ntawv rau kuv hais tias, niam laus, ua cas es koj tsis qhia rau peb thiab hais ib lo lus kom peb zoo siab tias yog vim li cas es cas cov tib neeg no na, cas yus ua li cas los lawv tias yus tsis zoo, ua li cas los lawv yus tsis zoo li na yom. Cov neeg coob coob leej ntau tus mas lawv hais li ntawd rau yus na es lawv tias, ces niam laus koj pab hais ib lo lus es kom peb zoo siab sob, hais qhia ib lo ho yog tias ib txhia yom lawv sau ntawv rau kuv lawv hais tias, ua cas es kuv tus txiv mas niaj hnub yug qaib xwb, niaj hnub mus ncaws pob xwb, niaj hnub ua ub ua no xwb. Yog li ntawd qhia ib lo rau kuv seb yog vim li cas es kuv tus txiv nws pheej ua li no es kuv yuav ua li cas, hais tsis tau nws hais tom twg ces sib cav sib ceg xwb yom. Ok, mloog zoo zoo na. Hnub no mas kuv yuav qhia ntau tsav ntau yam rau nej na. Kuv sab plaub muag puas zoo? Ok. Tsis kho zoo ib pliag kuv mus txog lawv ces kuv mob plab ais thiab no yom. Ok, mloog zoo na, lawv hais rau kuv tias, niam laus, yog vim li cas es koj tsis hais ib lo lus kom kuv zoo siab li, tau ib ntus no koj tsis ua video li lawm tab sis nej paub kuv busy kawg ces kuv thiaj tsis khoom ua video tab sis hnub no kuv qhia rau nej na, ok. Es mloog zoo zoo tag kev nej puas xav hnov? Kuv hais no ntau ces ib chim ces nej tsis pay attention ces nej yuav hais tias, es tus no es nws hais li no li no es twb tsis yog. Kuv tias nej twb tsis mloog tas ne, thaum twg nej mloog tas mas nej twb paub tias kuv hais li cas as. Thaum twg yog tias nej mloog tas lawm no ces kuv hais tsis yog no mas nej mam li hais os, tiam sis nej twb mloog tsis txhij tsis txhua tsis tag na. Ok, mloog zoo na. Cov viv ncaus coob coob thiab cov brother coob coob sau ntawv tuaj thiab cov everybody, nej sau ntawv coob kawg nkaus, thank you na, ok. Tsis kuv lub qhov muag tho tag lawm tiag tiag li lawv hais na, ok. Piav rau nej qhov muag tho tag li lawm. Lawv hais tias thov kom hais ib lo lus rau lawv kom lawv zoo siab hais tias yog vim li cas lawv tej txij nkawm los yog hais tias lawv cov niam ntxawm niam tij los yog cov neeg txheeb ze na, es cov tib neeg ntawd na cas pheej hais lus saib tsis taus lawv kiag li, nyuam qhuav muaj qhov nyiaj me aiv xwb los sam sim hais lus saib tsis taus lawv lawm yom. Ok, well, kuv qhia rau nej hnub no na, ok, peb ua tib neeg nyob no na tsis muaj leej twg kho lawv tus kheej kom phim peb na. Tsuas muaj peb kho kom peb phim luag tej xwb na. Tos kuv hais li no na, yus twb xav tias yus tha makeup haib kawg no tab sis yus tshwm plaws xwb lawv siv tias ua cas koj muaj mob cas, cas koj lub qhov muag tho tag na no yom. Yus twb xav tias yus number ib no yom. Tsis txog tus kawg lawv tseem tham lais yus thiab na. Ces yog li ntawd na, yus yuav tsum ua tib zoo xav hais tias peb ua tib neeg nyob no na tsis muaj leej twg kho lawv tus kheej kom phim peb na. Txawm hais tias yog yus niam pog niam tais, yus tus tij laug, yus tus kwv, yus tus niam hluas niam laus, yus cov phooj ywg niam ntxawm niam tij, yus tus phooj ywg, yus niam pog, doesn't matter hais tias yog leej twg na, tab sis tib neeg no lawv yug los na lawv xeev xwm raws txoj kev tshawb fawb no, lawv xeev xwm los ces lawv yeej muaj lub siab phem los. Yog nej tsis npaum li kuv, nej mus tshawb fawb txog qhov ntawd los yeej tau ib yam thiab na. Tab sis peb yug los ua tib neeg nyob no peb yeej muaj ib qho es phem phem rau peb ces qhov zoo peb yuav tau xyaum na. Ces yog li ntawd peb ua ib tug tib neeg nyob no qhov peb muaj sib cav sib ceg, peb muaj sib ntxub thiab peb niaj hnub sib tawm tsam na, nws yog qhov hais tias cov tib neeg nyob sab nraud na lawv hais ub hais no rau peb ces peb thev tsis tau ces peb cia li nrog lawv tawm tsam luaj twg xwb. Ua kuv hais, yog hais tias kuv mus txog lub party lawv hais rau kuv tias ua cas ntu no koj qhov muag tho tag na no rau kuv los kuv kuj hais ib los tias o tsis ua cas, twb yog kuv qhov style xwb yom no ces tag na. Tiam sis yog kuv chim na ces kuv yuav hais tias tos kuv lub qhov muag tho tas no los no kuv twb ua li no li no yom, ces yus cia li hais ub hais no xwb ces thaum ntawd ces tos nco ces zoo nkaus cuag li yus cia li tawm tsam yus cia li chim rau tus tib neeg tod ces lawv cia li xav hais tias yus yog ib tug neeg tsis zoo, yus nyuam qhuav hais ntawd xwb los siv chim kiag li thiab yom. Ces ua li ntawd ces zoo nkaus yus muaj txoj qhov cov nyom los yog tias qhov sib cav sib ceg qhov tias cia li sib ntxub ntawd xwb na. Tiam sis yog hais tias ib tug tib neeg twg nws tseem hais dab tsi nws tseem ua li cas los nws yog yus muab xav hais tias tej zaum nws tsis to taub no ces yus twb zoo qhia nws los yog yus xav tias o yog tsis ua cas kav liam no ces nyias mus nyias xwb ces tag li ntawd xwb, right? Tiam sis yog hais tias peb tsis zoo li ntawd peb tsis kho peb tus kheej kom phim lawv na, ces lawv yeej tsis muaj ib sim neej no yuav kho lawv tus kheej kom phim peb. Kuv tsis yog hais no nej txhob muab kuv cov lus mus hais yuam kev hais tias kuv hais no lawv dhia choj nej mus dhia choj ho lawv tua neeg nej mus tua neeg no, tsis yog li ntawd, nej txhob to taub yuam kev na, ok. Zoo ib yam zaum tag no kuv nyuam qhuav kuv ua daim video hais tias nyob teb chaws Amelikas no zoo cas xwb ib txhia twb to taub yuam kev hais tias kuv mas niam hais tias teb chaws Amelikas no tsis zoo, tsis yog li ntawd na, tsuas yog nyob teb chaws no zoo cas xwb na, right? So yog li ntawd kuv hais rau nej hais tias hnub no nej kho nej tus kheej kom phim lawv kom tsis txhob muaj plaub muaj ntug, txhob muaj teeb meem xwb na, tsis yog hais tias kom lawv tua neeg los nej mus tua neeg, lawv tub sab los nej mus tub sab na, tsis yog li ntawd na, ok. So txhob to taub yuam kev na. Tiam sis nej ua twb zoo xav na, yog hais tias nej tsis kho nej tus kheej kom phim lawv na, ces tsis muaj ib sim neej lawv kho lawv tus kheej kom phim nej na. Ces pes tsawg xyoo los nej tsuas muaj sib cav sib ceg thiab nej tsuas muaj sib ntaus sib tua thiab los yog kuv ntxub koj koj ntxub kuv, koj xav kuv tuag kuv xav koj tuag xwb na yom. Tab sis qhov tseeb mas nws tsuas yog hais tias ib yam li tus tib neeg no, peb ua tib neeg nyob no mas nyias loj hlob nyias ib lub caij lub nyoog, nyias loj hlob nyias ib qho chaw no ces peb txoj kev xav nws tsis zoo ib yam na. Ces yog peb txoj kev xav tsis zoo ib yam no ces tej zaum kuv xav tias nyom ntsuab dua qhov no tab sis koj ho pom hais tias nyom ntsuab dua sab tod na, right? Tab sis kuv twb tsis tau mus txog sab tod los yog hais tias nws twb tsis tau los txog sab tom no na, ces nws tsuas xav hais tias nws yog xwb los yog koj xav tias koj yog xwb no, tab sis txawm li cas no los koj ua twb zoo xav thiab yog koj yog ib tug neeg to taub na ces koj yuav tsum hais tias tsis ua li cas na. Tsis ua li cas, txawm hais tias nws hais tias nyom ntsuab xiab rau sab tod los ok, good, zoo tshaj, yuav li xwb. Ho yog hais tias nyom ntsuab xiab tom no los koj hais nws tsis mloog los kav liam xwb, right? Koj hais yeej koj puas tau ib pob nyiaj li kuv hais yav tas los, koj tsis tau nyiaj tau txiaj qhov twg, nws hais yeej nws puas tau nyiaj tau txiaj, nws yeej tsis tau nyiaj tau txiaj ib yam na. So why, why, vim li cas na peb thiaj li muab txoj kev no los sib tawm tsam thiab sib ntxub thiab peb cia li los muab ua yeeb ncuab xwb na? Peb tsis tau ua li ntawd na, peb lub sij hawm nyob hauv ntiaj teb no nws luv luv na. Peb yuav tsum enjoy peb lub life los yog peb yuav tsum zoo siab los tias peb sawv los txog tag kis peb tseem ua pa na, es txhua yam twg peb ua tsis tau tag los tsis tau tiav los peb tseem muaj caij muaj nyoog hnub no los ua kom tiav na. Ces yog li ntawd peb tsis tau yuav muab peb lub sij hawm los nkim. Yog hais tias tus tib neeg twg nws xav muab nws lub sij hawm los nkim tawm tsam koj thiab yuav los nrog koj sib cav sib ceg thiab hais ub hais no thuam koj na, tsa tes ua nws tsaug hais tias nws yeej meem hais, tsuav nws muaj sij hawm nkim xwb, right? Tab sis yus tsis muaj sij hawm nkim no, right? Yus tsis muaj sij hawm nkim ces yus xav hais tias yog li ntawd na, nws tsis to taub los yus ua twb zoo mloog nws thiab nws hais tag los yus tias o, ua li mas. Zoo ib yam li muaj ib tug tib neeg nws hais rau kuv na, ok, nyob rau teb chaws Amelikas no tej zaum nej tsis paub na, tab sis teb chaws Amelikas no mas, no yog tias koj mus kawm ntawv mas qhov qab niag siab tshaj plaws koj laib mas yog 5.0 no xwb na, ok. Ces muaj ib tug phooj ywg nws hais rau kuv tias, koj paub na, kuv tus nus mas kawm ntawv siab tsis siab keej tsis keej mas laib 9.0 yom. Tab sis kuv yog ib tug neeg kuv yeej hais ncaj na, ok, tsis khav theeb tsis, yus twb kawm ntawv siab tseem tsawv thiab na. Ces kuv xav hais tias ok, nws tsis to taub tab sis kuv yuav tsis thuam nws, kuv yuav tsis hais tias o yog ntuj twb tsis muaj 9.0 los ruam kawg kiag na yom. Yus twb tsis xav li ntawd tab sis yus xav tias tsis ua li cas na, yus xav tias o zoo tshaj plaws na, 9.0 mas keej tshaj, zoo kawg li zoo kawg. Yus xav hauv yus siab tias yus tsis ua cas, yus tsis nij tawm tsam tus tib neeg ntawd, yus tsis nij nrog nws sib cav sib ceg, yus tsis nij prove nws wrong no no. Meskas lo lus hais tias tsis tha yuav hais rau nws hais tias koj tsis yog lawm na no, nws yuav muaj li ntawd os no. Tab sis yog kuv hais li ntawd nej xav tias nws puas ntxub kuv? Nws ntxub kuv kiag tam sim thiab wb muaj ua yeeb ncuab tam sim li, tab sis kuv tsis yog tus zoo li ntawd ces kuv tias tsis ua li cas na, li ntawd los zoo kawg li, thov pab koj qhuas hais tias koj tus nus nws kawm ntawv tau siab heev thiab tau qhab nias zoo heev no xwb na. Tas li ntawd xwb ces nyias mus nyias xwb tiag. Xij, yooj yim npaum li ntawd na, tiam sis peb tsis ua li ntawd. Peb mus party mas ntuj, daim niag tiab hnav li ntawd lub plab zais kiag xwb, siv tias koj niam kuj niag plab zais zais no xwb, lawv puas chim rau koj? Yog lawv chim ho. Koj xav tias ntshe thaum ntawd lawv luag luag tab sis lawv tias koj tab tom thuam lawv, koj tab tom saib tsis taus lawv no xwb, ces koj tsis saib koj lub niag plab twb dai vias thiab na, na yom. Ces xav li ntawd ces muaj kev sib tawm tsam ces peb thiaj li muaj qhov sib ntxub. Ces yog li ntawd peb yuav tsum kho peb tus kheej kom peb phim lawv xwb, tsis muaj lawv kho lawv tus kheej kom lawv phim peb na. Yog hais tias lawv nyiam tsa plaub hau los ok, nyob ntawm lawv xwb, hais tias zoo kawg. Lawv nyiam tso plaub hau los kav liam, nyob ntawm lawv, zoo kawg. Lawv nyiam hnav lub ris xoob xwb ok, zoo kawg. Tas li ntawd xwb, koj tsis tas yuav tawm tsam lawv na. Koj cia li nyob twj ywm, cia li mus li ntawd xwb ces ok xwb na, ok. Ces yog hais tias koj xav kom koj haum txhua leej txhua tus na, rov qab mus hais qhov puas tas, yog nej tus txiv na, nws yug qaib na, nej kav tsij mus yuav ib tug qaib los nrog nws yug txog twg xwb na, ok. Ho yog tias nws ncaws npas ces kav tsij mus yuav txhais khau ka la poos los nrog nws ncaws npas xwb, tas li ntawd xwb. Koj tsis tas chim li na, rau qhov koj yeej txaus siab yuav nws hais tias nws yeej yog niag quav qaib li ntawd, koj yeej txaus siab yuav nws na. Ho yog tias nws nyiam ncaws npas los koj yeej txaus siab yuav tus neeg quav quav npas li ntawd na, kav tsij mus yuav txhais khau ka la poos los wb pais yuav ib txhais khau es kom phim kuv na. Xyoo no na nej tseem pom kuv ncaws pob tib si thiab na. Yus tus thaub ua li cas na, yus tsis ua li lawv nco ntsoov thaum ub lawv twb hais rau peb yom, koj mus yuav txiv mas lawv tub sab los koj nrog lawv tub sab, lawv nyiag khoom los koj nrog lawv nyiag khoom, lawv quav yeeb los koj nrog lawv quav yeeb, ces yog li ntawd lawv quav npas ces koj nrog lawv quav npas xwb mas. Yooj yim mus ntawd na. Ho lawv nyiam yug qaib los nrog lawv yug qaib ntag, ho koj mus yuav ib tug qaib kim tshaj nws tus xwb ces yog hais tias nws happy, neb ob leeg zoo siab nrog nws ua txog twg ib ntus xwb nws zog ntaug na ces neb sib haum xeeb xwb tas txij. Tsis tas yuav nrog lawv sib hais txaus txaus li os, koj hais los koj tsis tau ib thooj nyiaj ib thooj kub. Yus tsis txhob muaj ib qho hauv yus lub neej los tsuam tshuam yus lub neej na, muaj ib qho xwb, cuaj qhov zoo ho ib qho tsis zoo xwb yus cia muab yus lub neej rhuav li ntawd thiab yus cia li ntxub tus ub tus no lawm, yus cia khaws ntxub tus tib neeg ntawd nws tsis yog lawm, qhov ntawd tsis yog tias tus neeg ntawd phem, yus yog tus phem na. Ces yog li ntawd yuav tsum kho yus tus kheej. Niaj hnub nim no los kuv yeej kho kuv tus kheej kom phim nej txhua leej txhua tus li. Nej tsis nyiam kuv lub qhov muag dub dub los lwm zaus mam txhob tha dub, ho nej tsis nyiam kuv tha ob qho no dub dub cuag li leej twg xa nrig rau kuv no los lwm zaus kuv mam txhob tha li ntawd xwb na. Ho nej nyiam kuv cov kaus hniav dawb los kuv mam nco ntsoov txhuam kuv cov kaus hniav tas li txhua lub sij hawm kom kuv cov kaus hniav dawb phim nej xwb. Ces tsuas muaj kuv kho kuv tus kheej kom phim nej xwb, kuv yeej paub tias nej tsis kho nej tus kheej phim kuv ib zaug li na. Yog tus tib neeg twg na, nws txaus siab kho nws tus kheej kom phim koj na, nws yeej hlub koj tas siab nrho na. Yog koj hlub ib tug tib neeg twg na, txawm hais tias yog koj tus niam ntxawm niam tij, txawm tias koj tus kwv tus tij, tus phooj tus ywg, koj niam pog koj niam tais tej ntawd los yog koj txaus siab kho koj tus kheej kom phim nws na, ces qhov ntawd yog txoj kev hlub xwb tas txib. Ces tas li ntawd xwb nej txhua leej txhua tus no, ok, nej tseem sau ntawv coob coob kawg nkaus rau kuv kom kuv hais ib lo lus zoo rau nej los kuv yeej tsis pom qab hais lo twg zoo rau nej, tsuas yog hais tias kav tsij pauv yus tus kheej mus yuav khau ka la poos thiab mus yuav ib tug qaib los nrog nws ua txog twg xwb, qhov ntawd yog qhov number ib no, ok. Ho yog tias nws mus yuav ib tug tim ub los tsis ua li cas li no, ok. Nej tsis tas yuav mus tawm tsam cov tias lawv mus yuav ib tug tim ub no, kuv yeej hais ncaj qha thov zam lub txim rau kuv no nej cov laus no, ok. Thaum nej tias kuv tsis tau rau nej txhais khau, kuv tsis noj ntau dej mov, kuv tsis paub npaum nej no, tab sis nej xav tias yog lawv txaus txaus siab yam twg no ces tej zaum tsuas yog nej tsis tau kho nej tus kheej kom phim lawv xwb. So nej nco ntsoov hais tias thaum lawv yuav nej na thiab thaum lawv los nrog nej los yog tias nej nyuam qhuav sib paub ua phooj ywg na, nej txoj kev nej coj no nws txawv tam sim no lawm, that's why tos lawv thiaj li pauv siab na, ok. So txawm tias lawv tsis ua nej tus phooj ywg lawm, lawv tsis ua nej tus txij tus nkawm dab tsi lawm no los nco ntsoov, nej tsum kho nej tus kheej kom nej phim lawv xwb, tsis muaj lawv kho lawv tus kheej kom phim nej no. Ok, es txhob tu siab txhob ntaus nqi ib yam dab tsi, tshuav yam twg no los nej pab kuv thiab sau ntawv rau hauv no, ok, nej coob kawg kiag no, sau ntawv rau hauv qhia rau ntiaj teb hais tias qhov twg tsis yog lawm thiab yuav tau kho qhov twg ntxiv thiab yuav tau ua dab tsi ntxiv peb thiaj li sib haum xeeb, peb thiaj tsis muaj kev sib ntxub sib cav sib ceg rau qhov yeej tsis muaj leej twg muab pob nyiaj pob kub pub peb li na. Ok, es peb mam rov qab sib ntsib dua, es bye bye nej na.